char bodun de chok dun de athengno de tapi non Pherangke bang jelang setame ni tum aphan kapuson komania tum si nangkateng kheng dun do ya do bustami ni tum bangke lahai non owi mi tum bang lahai bang cheplang dun de dai phansi ni tum lahai se KCP ponje kalau kan ke claim ke dam nangi ka do ka be kan official la ron ka do ka be lahai am mi tum chethan chum ponje MP la so phan man pe no non 2024 parliamentary election apha lahai phan dai tum ka chisik pono non maximum ke official la kamana bangke ni tum la parents body tum claim po la kan ke la youth wing satum bangke la campaign awareness ka do an bangke youth wing satum hansi ni tum kam pakem pon po asi la 2024 aphan MP election aphan tam ni tum chisik pon non namat ni tum ka char dam ni tum ke dam an la kan ka char dam an tam non na bangke kattu ka we arak tum tam non bang ka chelar na po change nang po non bangke apot si non bangke rat atum an tam non bangke APHLC phan mang sinon kan ninge cheti tum theklong lo ta kan ke chugiram tang 2019 an kan MP election pen non an lang dam lo pote ni tum ke kibat lo minus avin no ba apen non MEC election tam ni tum un e chodan lo dak ni lipta pharu plinian lo mati kion de samsi konane phuluni ta pharohini nian lo konane korganthi ta pharu trok lo la som side lo asi tum ununde chat pustani rat atum bangke nang plus bom lang non ta aposi tum ninge theta lo helo non 2024 MP election bangke APHLC se highway po la bangke lage ning theklong lam lo lage asi la hai tum theklong ben si la hai aseneri ning tum theklong ben si non youth conference tam ni phanan kok lo kam ke claim ji phan kaddo ka be ansu se tum che pang tang man thi phan so diom long ni tum ka chingwai alam thika la helo non ke bang ji march tarik ko rap li pen ko rap pho de la ni mia farman ni tum first APHLC youth wings a conference tum dak nilip constituency chuki hala long se tum paman pon pon apan ke la bangso conference ka paman pon ang ko thi bang la helo tum APHLC arisonim so tum youth satum ili tum aja kong che Pherangke phan apan ke constituency in ko ra trok kar biang long lo east west la pan ke di mahasau kada constituency tin pen tame dak na che tong dunji apan hala so hut ili tum ongdung pen hedung amai tum dak talon pon po apan ke la bangso APHLC conference katalon along ni tum leadership training kami ni tum chipi ponji na so sekita chipi ponji tenone Pherangke bang jelang ko PC ke claim ponai ma kado ka we la tum leadership training ta tum chipi ponji ase constituency tin pen constituency ko ra trok plus and sihil di mahasau pen APHLC long constituency la pen PS board committee long a leaders tum an pen tum phala ase la non march tarik ko ra pli pen ko ra pho abangke tum la so conference mangke tum di pon la lo la pen ke etum APHLC youth wings atum aja kong thepon bom lo lapen ke non maximum karbiang longer lo non ki thurmi owe ki mi atum an ke non APHLC no se ke bang side lo apot si non bang ke tum se ke ka chipi pon ke nang so training ke chipi pon ke nang so apot si ni tum la hai matha dam pensi mo phi ke messenger phan tum matha dam pensi ni tum la youth wings atum phan ni tum isia conference itum aga pamanji phan itum pha pon lo lapen ke training pi pon po lapen ke la non conference ke bang along ke bang tum youth wings leader tum ana phan bang ke tum leadership papa mani phan sin tum bori pon itum ke than ponji bang ra lo itum la constituency committee along maximum youth atum ke claim ke dam nang ji lapen ke kaddo we ke do ke thak nang ji ni tum la hai apu thai tum che than che mon ponji the ke dam tang election a hut di ningkan ini thoma prang ben tamena tum theklong lo gante ni tum bi thung along meeting dam lo polo tang te hala dak la ekdom ST morcha tum ten cheng lok la BJP along do youth atum la APHLC a meeting nang ke pridun la pen office ka phalang no ka do itum theklong gadi lasi la son na bang itum cheplang pa cheplang ple dei phansi non obi ki nitum han itum la high training pi ponji ka ching ki ke chetha nai ke do ke thak nai ka do ka be ta the chu hala dak bi thung along BJP atum APHLC tum phan ka tengkheng dun office ka phalang no dun ban khala tuman so lam putak ni thom plia prang dan ni tum han dokum kalong ta press mit phalo nili marsi phalo hala news fast ka do long ta na tum thailong thailo da karbiang long pe namar ke ni tum ke APHLC pang ke oppose dun support ke la pang ke tum DC phan ta ni thom ne prang ni tum memorandum na pidam lo hala POCSO act hadi la prevention of child sexual so POCSO act la kaselam la 2012 kan gadi la 2012 kan 2023 ano yo ni tum ka oppose nang ko ka thebang kala lo je awareness pp pin sin non muni thanne bara alam bangke non awareness p person te la energy ki dinglo mati yo ningkan cap ningkan kre podalo awareness p person te muni tum chini mu choji polo non ke hem rit ka do we mesan sen pisi non bangke kinep kangnang dam hem rit ki pridu na son sinang man ro
aposila bang ni tumke pinrem dun hala child marriage ka chedon palam ngali de child marriage ki tum chedon de laso chedon de jonis awareness program pinang pogende BJP to kopi posi awareness program pipe pin pen non lak si so se muni phan nep elo non all asam ta karbing long na pinang an phan nep lo non asi lahai aron lang no nang claim lake BJP atum lake pudam lo bolotang de family atum phan lake hala sono porial ahem ki freedom system je mandal lage aso posila bang ni tumke pinrem dun lake akali aron sinai claim ati non da ko klang elilo non tarik re plion ni non 14 February ke non Assam government tu kan masih non mangke isia ron paklang tulo lason ni ke kau hak day pula mane hala Valentine day abang ke munit pinsor so tu aning ke dok ba ka che bama bangke la bangke police umpan nebji alara bangke non bangke chainong pensin non pache bami tata non viral lo mati social media lo asila kau hak day to ha ka tu vel hai ke claim thap la tum alam mangke aron awi pin si ke claim thap constitution awi pin si ke claim thap la ke